Við hérna á minnismóttökunu höfum náð niður biðlistanum hjá okkur frá því að vera í september fyrra, 9 mánuðir í bið, niður í 3 mánuði. Minnismóttakan er inn á landakoti og við erum á göngudeild öldrunar sem er staðsett í andyrinu á landakoti. Fólk er að koma minnismóttökuna aðalega út af minnisvanda, oft sem að það finnur sjálft mikið fyrir en líka sem að aðstandendur finna fyrir og hafa áhyggjur af sínu fólki. Og beiðnin þarf að berast hingað frá öðrum lækni, þannig að heimilislæknir gerir beiðnina og fólk fær síðan tíma hjá okkur. Það var ákvörun forstjóra að einbeita sér að vinnunni á göngudeildum og að ná niður biðlistum, þannig að við fengum aukna mönnun sérnámslækna til að hjálpa okkur í þessu. Og það hefur tekist með sameiginlegu átaki hjúkrunarfræðinga og lækna hérna að ná niður þessum biðlista. Þannig að við förum í rauninni úr því að vera með litla sem enga sérnámslækna mönnun í að vera með 2 sérnámslækna á hverjum tíma sem að eru þetta gífurlega mikil breyting. Þetta er gríðarlega mikilvægt fyrir okkar skjólstæðingahóp og það sem fólk hefur verið að lýsa sem jafnvel erfiðast í öllu ferlinu í kringum það greinast og glíma við heilabilunarsjúkdóma er þessi bið eftir greiningu, það er að segja óvissan sem fólk upplifir á þeim tíma. Þannig að bara fá úr þessu skorir og geta þá vitað annars vegar að allt hafi komið vel út sem eru auðvitað mikill léttir eða þá aðeins sjúkdóm sé að ræða og geta þá komur sér að teki skref í baráttunni við hann og plana svona hvernig maður ætlar að tækla það. Það er mikilvægt að komast á þann stað. Sko, yfirleitt hittir fólk fyrst lækni og hjúkrunarfræðing í sameiningu og þá eru lögð fyrir ýmis verkefni og farið vel í sjúkrasögu, sögu einkenna, heilsufar, lyf og svo framvegis gerð ítarleg skoðun. Þannig að þetta er bara mjög góð yfirferð yfir einstaklingin og síðan er lagt upp plan varðandi þær rannsóknir sem þá mögulega þarf að bæta við. Í einstaka tilvikum getum við gefið greininguna strax í upphafi ef að heimilislæknirinn er búinn að vinna ákveðna forvinnu og þetta er mjög skýrt. En oftast þurfum við að bæta við sérhæfðum rannsóknum sem eru gerðar hér, meðal annars mænuvökuatöku, mati taugasálfræðings, sérhæfðum myndgreiningarannsóknum og svo framvegis. Og svo þegar allar niðurstöður komnar úr því að þá kemur fólk aftur og fær þá greiningu sem er byggð á mjög nákvæmri vinnu. Þetta geti ekki talist algengasti kvillin í öldrunarþjónustunni og meiri hluti þeirra sem eru á hjúkrunarheimili eru með heilabilun. Þannig að þetta er það sem hrjáir þennan hóp fólks hvað mest. Og við auðvitað bindum mikla voni við það að í framtíðinni verði hægt að bjóða upp á meðferðir sem ráðast að rótum þessara sjúkdóma. Og þar er rannsóknir komnar lengst hvað varðar Alzheimer sjúkdóm. Vegna þess að þetta er náttúrulega gríðarlega þungbæri sjúkdómar og líka dýrir fyrir samfélagið eins og ég segi, þannig að það krefst mikillar umönnunar og mikillar aðkomu kerfisins. Við erum alltaf að auka umsvifin okkar, þannig að við erum til dæmis núna erum við að auglýsa eftir hjúkrunarfræðingi og við vinnum bæði í mikilli teymisvinnu hérna við aðra fagstéttir og svo erum við líka mjög sjálfstæð með sjálfstæða móttöku sem hjúkrunarfræðingar, þannig að þetta er gífurlega spennandi starfsumhverfi og hérna ég sjálf byrjaði hérna í ágúst og þetta kemur bara á hverjum degi meira og meira óvart hvað er mikið í gangi hérna sko.